Haray wano anndirɗen non, inchallah, ɗen wondi e musiɓɓe meɗen e oɗo radio kiikiiɗe. Inchallah, deftere nde wonɗen nden ƴettugol ko oɗo, nde ɗo deftere wi'eteende Taysirul Karim Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan. Hara inchallah, ɗo en naatande oɗo tafsir, en ƴettay tarjama oɗo sheikh meɗen winnduɗo nde ɗo deftere. Waɗen seeɗa e tarjama makko, on tuma aranen kadi muqaddima makko on, inchallah, ko ɗum ɗo woni ko ƴetteten hannde. Haray jogitiiɓe deftere nden ɓe waawi ndaarde ko oɗo taba page 5. Haray taalibaajo makko gooto no waɗi tarjama kañum sheikh on. Kañum sheikh on ko wi'etee ko Abi Abdillah Abdurrahman ibni Nasir ibni Abdillah ibni Nasir Ali Saadi. Oɗo ko jeyaa ko e gorol wi'eteengol Tamim. Ko jibinaa ko e ndii ɗoo leydi wi'eteendi Unayza, ɗum ko e nder Qasim, 12 jombente hitaande 1307 ɓaawo ferugol Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Biro makko feƴƴinno, hari ko boobo, himo mari duuɓi 4. Ko wano non baaba en makko kadi feƴƴini, tawi himo mari duuɓi 7. On ɗoo ɗoo o mawni, tawi ko alyatiimaajo, kono Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi e makko, o mawni mawnande labaande, mawnande moƴƴunde. Tawi gila ko o fanɗunoo, tawi ɓe wattunoo hakkille makko, gila ka fuɗɗorde arande duuɓi makko ɗin, tawi ko o welnooɗo hakkil, mo marnoo kadi rerɗande moolanaande ka janngugol. O janngi Qur'aana ɓaawo feƴƴingol baaben makko, o hunji Alqur'aana, o mofti Alqur'aana on ka hoore makko, tawi himo mari duuɓi 11. Ɓaawo ɗum ɗon, kanko Cheikh Nasir As-Saadi, o soholiri hannde kadi janngugol gannde goo immorde e karamokooɓe leydi ndi o wondi e muuɗum, e karamokooɓe goo kadi iwayɓe e leyɗe goo ara ka leydi maɓɓe kadi. O tinni moƴƴa, o wakkili haa o heɓi geɓal ɓurngal timmude e kala fannu e fannuuji gannde ɗin. Kanko Cheikh Nasir, ɓaawo heɓii duuɓi 23, on tuma tawi o heɓii ganndal, alhamdulillah, o jooɗii, o fuɗɗii jannugol. O hawtindiri hakkunde jannugol ngol e janngugol ngol. Tawi o yahayno o jannga e juuɗe karamokooɓe ɓen, kan kadi o ara o janna. Ko wano non hari waqtuuji makko ɗin fof o feƴƴinayno ɗi e ɗum ɗon, yaani hakkunde jannugol e janngugol e waajagol. Haa nde ɗoo hitaande 1350 wonti jannugol ngol e ndii ɗoo leydi wi'eteendi Unayza, ɗum ko e nder Qasim, tawi e nder ndii ɗoo leydi jannugol ngol ko rutti ko e kañum Cheikh on. Tawi taalibaaɓe ɓen fof ko dogata ara ko e juuɗe kañum Cheikh on. Rawra non Cheikh Nasir Saadi, ɓe janngi e juuɗe karamokooɓe heewɓe. No jeyaa karamokooɓe ɓe ɓe janngi e juuɗe muuɗum, o karamokoojo wi'eteeɗo Cheikh Ibrahim ibn Hamdi ibn Jasir. Ko oɗo woni karamokoojo arano mo ɓe janngi e dow muuɗum. Cheikh Nasir ɓe sifotono karamoko maɓɓe, ɓe maaka ko ɓe ɗuuɗunooɓe hunjagol hadis. Ɓe yewtayno kadi e mokko bayaagal ko karamoko maɓɓe jogitii. Yani e yiɗugol kadi miskinaaɓe ɓen e wallitagol ɓe, tawi karamoko maɓɓe ɓee ɗoo, a Cheikh Ibrahim ibn Hamd ibn Jasir rahimahullah, tawi ɓe sifitornoo ɗum ɗoo. Ko wano non kadi no heewunoo ko miskinaaɓe ɓen araynoo e oo ɗoo Cheikh e ñalɗe ɗe tawata ko ñalɗe sattuɗe, imma ko sattirɗe jaangol maa sattirɗe goɗɗum goo, Cheikh on tawa hino wattii dolokeeji ɗiɗi, o ƴetta gootol e ko o wattii kon, o yani jonna ɗum ɗon miskin on, o ɓorna mo ɗum ɗon, wondude kanko himo hatonjini e muuɗum. Wondude kadi e Cheikh on tawno hari na marnooɗo moyen moƴƴa. Oo ɗoo Cheikh Nasiru Saadi jannguno e juuɗe oo ɗoo, o nafitori e makko moƴƴa. No jeyaa e muuɗum kadi oo ɗoo Cheikh Muhammad ibn Abdul Karim Ashabla, o jannguno juuɗe oo ɗoo kadi fiqhu, o janngi e juuɗe makko kadi ulumul arabiyya e ko wonaa ɗee ɗoo. No jeyaa kadi e karamokooɓe maɓɓe kamɓe Cheikh Nasiru Saadi, Salih ibn Uthman Al Qadi. Hari ko oo ɗoo wonnoo fewndo ɗoo ñaawoowo on e nder ndee ɗoo saare Unayza, ɓe jannguno e juuɗe oo ɗoo kadi tawhid, ɓe janngi e juuɗe makko kadi fiqhu, ɓe janngi kadi e juuɗe makko usul al fiqh, ko wano non ɓe janngi furuu'uji, yani fiqhu ɗin kadi e juuɗe makko e gannde Aarabu kadi ɗuuɗuɗe. Ko oo ɗoo ceernoojo maɓɓe wi'eteeɗo Salih ibn Uthman Al Qadi, oo ɗoo no jeyaa e mo Cheikh on ɓuri ɗuuɗude janngugol e juuɗe mum. Cheikh on wonduno e oo ɗoo, yani wondande juutunde haa Cheikh on feƴƴini. Ɓaawo non Cheikh feƴƴini, kañum Cheikh Nasiru Saadi, ɓe fuɗɗii kadi e juuɗe oo ɗoo Cheikh Abdullah ibn Aid. Ko wano non kadi ɓe janngi e juuɗe wi'eteeɗo kadi Cheikh Saad Al Quwayjiri. Wano non kadi ɓe janngi e juuɗe Cheikh Ali Al-Sanani. Ko wano non kadi ɓe janngi e Cheikh Ali Al-Nasir Abu Wadi. Ko wano non kadi ɓe janngi e juuɗe oo ɗoo hadith. Ɓe janngi e dow makko kadi Al Ummahatu Sitta e ko wonaa ɗee ɗoo. oo ɗoo Cheikh waɗani ɓe ijaaza e dow ɗee ɗoo Ummahatu Sitta. Wano non kadi ɓe janngi e oo ɗoo a Cheikh Muhammad ibn Cheikh Abdul Aziz Al Muhammad Mani, ɓe jannguno e juuɗe oo ɗoo kadi, tawi ko on ɗoo wonnoo fewndo ɗoo Mudirul Ma'arif fil Mamlakatil Arabiyyati Saudiya. Haa e oo waqtu fewndo ɓe winndaynoo oo ɗoo tarjama. Ko wano non kadi ɓe janngi e juuɗe kadi oo ɗoo karamokoojo meɗen tedduɗo, a Cheikh Muhammad Ash-Shinqiti, oo ɗoo o yahuno Unayza, beru ko duuminoo kon ɗon, tawi Cheikh on janngayno e juuɗe makko. Ko wano non haray karamokoojo on o jannguno e juuɗe ɓee ɗoo karamokooɓe ɗuuɗuɓe, woɓɓe goo kadi ɓe tawata ɓe jantaaki e oo ɗoo tarjama. Haray ɓe waɗaali ɗoo taalibaaɓe maɓɓe ɓen, hiɗen anndi no jeyaa e ko anndirtee karamokoojo on, no yeɗɗi anndugol taalibaaɓe makko ɓen. Haray yoni Cheikh Nasiru Saadi, tawgol Cheikh Muhammad ibnu Salih Al Uthaymin, ɓee ɗoo no jeyaa e taalibaaɓe maɓɓe ɓurɓe lollude, ɓuraaɓe anndeede. Cheikh Muhammad ibnu Salih Al Uthaymin, ɓee ɗoo ko, yani ko taalibaaɓe kañum Cheikh Nasiru As-Saadi, haray ɓee ɗoo yoni jantagol taalibaaɓe maɓɓe ɓen. Ko non kañum Cheikh Nasiru Saadi, tawi hiɓe wondunoo, ɓe marnoo jikkuuji mawnuɗi, jikkuuji tedduɗi, tawi kañum Cheikh Nasir كان متواضعا بالصغير والكبير والغني والفقير، لم يكن يفرق بينهم. Cheikh Nasiru Saadi, ɓe laatino ko ɓe yankinaniiɓe wonande togooso, wonande njano, wonande patron, wonande miskin, kamɓe fof ɓe fonnunoo ka maɓɓe, ɓe townintinanaaki hay gooto. Ko wano non kadi ɓe laatino waqutuuji maɓɓe goo, hiɓe feƴƴinaynoo ɗin ɗon wondude e mooɓondirgol kala hatonjinɗo yiidugol e maɓɓe, ɓe jooɗona e ɓen ɗon fof nokku ngootun, jonnde nde wona jonnde ganndalyankoore. Cheikh on no rerɗunoo si tawi ɓe jooɗike, jonnde nden haray no hawtindiri e waɗugol bahsuuji, tawa ko bahsuuji ganndalyankooji, e waawayɗi ɓe mooɓindirde fii yo yimɓe jonnde nden fof heɓu faayidaaji moolanaaɗi. Cheikh on, si ɓe jooɗinoke, ɓe soholirayno waqtu on, e ɓe waylita jonnde nden, ɓe itta nde e jonnde ko wiyetee kon al aadiyya, ɓe watta nde ko wiyetee jonnde al ilmiyya. Yani ko woowaa jooɗeede kon yewte, yewtereeji ni, kamɓe si jooɗaama hannde kadi ɓe memmina bahsuuji, ɓe memmina mas'alaaji ganndal, ويتكلم مع كل فرد بما يناسبه. Ɓe yewtida e kala neɗɗo tawaaɗo ka jonnde ɗon ko hawrindiri kon e makko. Ɓe ɗaɓɓitida wondude e makko, yani nokkeeli bahsuuji ɗi tawata nafay on ɗon ka aduna makko e ka laakira makko. Haray Cheikh Nasiru Saadi ɗum ɗon no jeyanoo e jikkuuji maɓɓe. No jeyanoo e jikkuuji maɓɓe kadi, no heewunoo kadi ko ɓe ittaynoo problèmeji kadi hakkunde yimɓe ɗiɗi haɓuɓe, maa hakkunde feddeeji ɗiɗi haɓuɗe, maa hakkunde groupeji ɗiɗi haɓuɗi. Ɓe waɗa sulhu hakkunde maɓɓe, sulhu on tawa ko sulhu mahiiɗo e hoore nunɗal, yani ɓe ñaawa ɓen ɗon ɓe serta tawa haɓuɓe ɓen ɗiɗo, maa ɗum diskitnooɓe ɓen ɗiɗo hara ɓe fof hiɓe weltii. Ko wano non kadi kañum Cheikh on ɓe laatino hari ko ɓe yurmanooɓe, ko ɓe yurmetenooɓe miskinaaɓe ɓen. Ko wano non hoɓɓe kadi si arino ka leydi maɓɓe, ɓe tawata no hatonjinee walliteede, Cheikh on yurminayno ɓee ɗoo. Ko wano non ɓe fontayno kadi junngo maɓɓe ngon wallitagol kadi kala ko yani e problèmeji ɗin embere kudura maɓɓe on. Ɓe ɗaɓɓa kadi woɓɓe goo si tawi kamɓe ɓe alaa wallitotooɓe ɓen miskinaaɓe ɓe ɓe yi'i ɗon, maa ɓen hoɓɓe ɓe ɓe yi'i ɗon hatonjinɓe e walliteede. Cheikh on ɗaɓɓayno woɓɓe goo ɓe ɓe anndiri kadi yiɗugol moƴƴere, ɓen ɗon kadi wallitoo. Haray Cheikh on ko wano non kadi ɓe marnoo kadi jikku moƴƴuɗo, immorde ka needi e ka nefinagol, ko wano non kadi ka campugol e golleeji maɓɓe ɗin fow, hari ɓe marnoo jikku tedduɗo. Hari ɓe jeyanoo kadi e ɓurɗo moƴƴude yimɓe ɓen kadi ka jannugol, e ɓurɗo yottaade kadi yimɓe ɓen ka faamingol kaa ɗoo diina. Hari ɓe rewnindirnoo, ɓe organisunoo waqutuuji maɓɓe ɗin kadi ka jannugol. Ɓe waɗayno ko wi'etee ko munaadara, woni pooɗondire ganndalyankooje hakkunde taalibaaɓe maɓɓe ɓen, fii findingol haqqillaaji maɓɓe ɗin. Ɓe waɗayno kado wonande neɗɗo kala hunjiiɗo ɗin ɗon mutuunji, ɓe waɗana mo kado. Kala hunjiiɗo mutuun, Cheikh on waɗana mo kado, si o hunjike kadi ɓe jonnay mo, ɓe senndindirtaano ɗum ɗon hakkunde taalibaaɓe ɓen, taalibaajo hunjiiɗo o, ɓe jonnayno mo ɗum ɗon. Wano non no jeyaa e hollugol tippitaare kañum Cheikh Nasiru Saadi e hollugol jikku maɓɓe mawnuɗo, ɓe laatino hiɓe diisondira e taalibaaɓe maɓɓe ɓen ka suɓagol defte ɓurɗe moƴƴude maa defte ɓurɗe marde nafa e defte ɗe ɓe jannaynoo ɗen. Ɓe arataa tun ɓe suɓoo deftere nden, ɓe wi'a taalibaaɓe ɓen ko ndee ɗoo mi jannata on. Bal ɓe waɗayno mushawara kamɓe e taalibaaɓe ɓen haa ɓe halda ɓe fotta jooni ko ndee ɗoo deftere. Taalibaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen si suɓike ndee ɗoo deftere, Cheikh on ƴetta nden ɗon. ومع التساوي يكون هو الحكم. Amma non, si tawii taalibaaɓe ɓen suɓike, ɓee ɗoo suɓike deftere goo, ɓee ɗoo kadi suɓoo deftere goo, Kamɓe ɗon ɓe fota ka suɓagol Cheikh on, on tuma ɓe suɓantono ɓe deftere goo. Haray no jeyanoo e ko hollata en wondema Cheikh on darsuuji maɓɓe ɗin no marnoo nafoore moolanaande, tawi taalibaaɓe ɓen ɓe haaɓataano kala ko ɓe neeɓunoo jooɗodagol e Cheikh on, ɓe haaɓataano jonnde nden ko juuti woo. Ko waɗi hari, yani, hino welaynoo ɓe jooɗodagol e Cheikh on, hiɓe heɓaynoo mbelenduru ganndal immorde e Cheikh on. Ko ɗum ɗon waɗi karamoko, yani, taalibaaɓe makko ɓen, ɓe rerɗi haa ɓe heɓi ganndal ɗuuɗungal. Haray no jeyaa e ɓen taalibaaɓe ɗon, wano wi'irɗen non Cheikh Muhammad ibn Salih Al Uthaymin, aw Cheikh Muhammad ibn Salih Al Uthaymin. Haray ko ɗum ɗon woni tarjama ɓurɗo fanɗude e tarjama kañum Cheikh on. Hiɓe mari mu'allafaatuji ɗuuɗuɗi. No jeyaa mu'allafaatuji maɓɓe ɗin, ndee ɗoo deftere Taysirul Karimur Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan. No jeyaa kadi e defte ɗuuɗuɗe. Mo ndaari ka page jeeɗiɗaɓo e ndee ɗoo deftere nde jogitiɗen, o yi'ay ɗon Musannafatul Muallif, haray fal yurja ilay. Si en iwii ɗum ɗon, en aray ka muqaddima kañum Cheikh Nasiru Saadi, ɓaawo en anndude kañum Cheikh Nasiru Saadi. En anndi jikkuuji maɓɓe ɗin, en aray ka muqaddima maɓɓe, muqaddima on ndaarete ka page 9 e ndee ɗoo, e oo ɗoo taba. Kamɓe Cheikh Nasiru Saadi ɓe maaki, الحمد لله الذي أنزل على عبده الفرقان الفارق بين الحلال والحرام والسعداء والأشقياء والحق والباطل، وجعله برحمته هدى للناس عموما وللمتقين خصوصا، من ضلال الكفر والمعاصي والجهل إلى نور الإيمان والتقوى والعلم. Ɓe maaki, denndaangal yettooje ɗen woodanii Allaahu subhaanahu wa ta'aala. Ko oo ɗoo Allaahu woni jippinɗo e dow jiyaaɗo makko on, woni Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ndee ɗoo deftere wi'ete Al-Furqaan, senndindirnde. Al-faariqu bayna al-halaali wal-haraam, senndindirnde hakkunde ko harmi e ko dagii. En anndi Al-Qur'aan, Allah subhaanahu wa ta'aala tigi no haali nde, الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Yani, هو الذي نزل الفرقان على عبده ومحمد صلى الله عليه وسلم. Ndee ɗoo no Alqur'aanaare ko الفارق بين الحلال والحرام, ko kayre woni senndindirde hakkunde ko harmi e ko dagii. Ko kayre woni senndindirde kadi hakkunde malaaɓe ɓen e malkisaaɓe ɓen. Ko kayre Alqur'aanaare nden woni kadi senndindirde hakkunde goonga e fenaande. Si tawii en anndii ndee ɗoo Alqur'aanaare, nde woni senndindirde hakkunde ko harmi e ko dagii, hakkunde malaaɓe ɓen e malkisaaɓe ɓen, hakkunde goonga e meere, hara en anndii ndee ɗoo no haanaa toppiteede, nde janngee, nde waawee, nde firee kadi nde gollitiree. Ko waɗi si tawii diskitaama huunde si no dagii maa no harmi, si yiltaama ka Alqur'aan, anndete si tawii no dagii maa no harmi. Ko wano non kadi anndugol ko homɓe woni malaaɓe ɓen haa jokka laawol ɓen ɗon ngol, ɗun ɗon no ɓanngi ka Alqur'aan. Anndugol kadi ko ɓee ɗoo woni malkisaaɓe ɓen haa neɗɗo on woɗɗitoo laawol ɓen ɗon ngol, ɗun ɗon kadi no ɓannginaa ka Alqur'aan. Ko wano non kadi hakkunde goonga kadi e fenaande no ɓannginaa kadi ka Alqur'aan. Allah subhaanahu wa ta'aala waɗi ndee ɗoo deftere sabu yurmeende makko nden ko nde fewnaynde denndaangal yimɓe ɓen. Ndee ɗoo Alqur'aanaare ko nde fewnaynde denndaangal yimɓe ɓen, ko nde fewnaynde, ko nde addiraa ko peewal wonande denndaangal yimɓe ɓen, ko هدى للناس عموما, ko fewnaynde denndaangal yimɓe ɓen. Ko ɗun ɗoo nde addiraa. وللمتقين خصوصا, tentinii non hinde hertinanaa non, yani peewal Alqur'aana ngal, no waɗaa هدى, yani هدى عامة. On ɗon هدى ko هدى البيان. Yani هدى الدلال والبيان, ɓanngingol tinndina, wi'a ɗun ɗoo no moƴƴi, ɗun ɗoo no boni, ko ɗun ɗoo wattee, ko ɗun ɗoo woni ko wattaake. Oo ɗoo هداية الدلالة, oo ɗoo ko هداية عامة لجميع الناس. Ngal ɗoo peewal ko peewal moftungal wonande denndaangal yimɓe ɓen. Ko wano non hidaaya goo no ton ko hidaaya khaassa, ko ɗun woni هداية التوفيق. Ɗun ɗoo ko waɗanaa ko للمتقين, wano Allah subhaanahu wa ta'aala wi'i non, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Haray ndee ɗoo Alqur'aanaare nde mari peewal huuɓungal denndaangal yimɓe ɓen. Ko ɗun ɗon woni ko ɗun woni, ko ɗun woni هداية الدلالة والبيان والإرشاد. Yani fewnugol, ɓanngina, laɓɓina, wi'a ɗun ɗoo no moƴƴi, ɗun ɗoo no boni, ɗun ɗoo no waɗee, ɗun ɗoo waɗetaake. Haray ɗun ɗoo Alqur'aana no ɓannginani ɗun denndaangal yimɓe ɓen. Ammaa peewal ngal tawata no hertanii ngal gomɗinɓe Allah subhaanahu wa ta'aala, haray Alqur'aana on no wondi e ɗun ɗon kadi. Ndee ɗoo Alqur'aanaare, nde fewnay ɓee ɗoo, nde itta ɓe immorde e majjereeji keeferaaku. Ko wano non kadi nde fewnay ɓe, nde itta ɓe immorde e geddi Allah subhaanahu wa ta'aala, nde itta ɓe kadi e majjere, nde naɓa ɓe faade e annoora gomɗinal, e hulugol Allah subhaanahu wa ta'aala, e heɓugol ganndal. وأنزله شفاء للصدور. Allah subhanahu wa ta'ala jippini nde ɗo Alqur'aanaare, tawi ko nde ñawndaynde ɓerɗe ɗen, من أمراض الشبهات والشهوات, immorde e nawnaaje jilɓaleeji e nawnaaje beleeɗe. Ɗen anndi أمراض الشبهات أشد من أمراض الشهوات. Nawnaaje ko wiyetee ɗo shubha, ɗum ɗo ɓuri hulɓinaade ko wiyetee ko nawnaare shahwa. Parce que nawnaare shahwa, neɗɗo ɗum ɗo ko nawnaare tuuyo, ka o itti tuuyo makko on woo, no waawi ɓernde makko nden iwa ko yowitii e ɗum ɗum. Amma ko ko wiyetee nawnaare shubha, ɗum ɗo waawataa en ittangol ɗum ɗo, si wonaa janngugol Alqur'aana e Sunna, jannga ɗum e juuɗe karamokooɓe, jokkuɓe laawol salafuna saalih, jannga ɗum, faama ɗum, faamu selluɗo, gollitira ko ɗum ɗo ittata nawnaaje, ko wiyetee kon shubha. On tuma heɓora sabu, yaani ɗum ɗo sabu senndindirgol, ittugol ɗee ɗoo nawnaaje jilɓale e nawnaaje beleeɗe, ɗum ɗo heɓina neɗɗo on ko wiyetee kon al-yaqin wal ilm, o heɓa ganndal e pellital. E faandaareeji makko toowuɗi, ndee ɗoo Alqur'aanaare ko wano non kadi, ko nde cellal kadi, وشفاء للأبدان من أمراضها وعللها وآلامها وأسقامها. Ndee ɗoo Alqur'aanaare kadi ko nde cellal wonande ɓalli ɗin. Immorde e nawnaaje ɓalli ɗin, ko wano non ellaaji kala, kala ko woni e ɓalli ɗin, ko wano non muuseendi kala kadi ko woni e ɓalli ɗin, e kala ñawuuji ko woni e ɓalli ɗin, Alqur'aana ñawnday ɗum ɗon kadi بإذن الله تبارك وتعالى. وأخبر أنه لا ريب فيه ولا شك بوجه من الوجوه، وذلك لاشتماله على الحق العظيم في أخباره وأوامره ونواهيه، وأنزله مباركا فيه الخير الكثير والعلم الغزير والأسرار البديعة والمطالب الرفيعة، فكل بركة وسعادة تنال في الدنيا والآخرة فبسببها الاهتداء به واتباعه. Hara Allah subhanahu wa ta'ala humpiti en kadi ndee ɗoo Alqur'aanaare, لا ريب فيه, sikki alaa e mayre. ولا شك, sikki alaa e mayre, sikkitaare alaa e mayre. بوجه من الوجوه, baŋŋe woo e baŋŋeeji ɗin, haray sikkitaare alaa e Alqur'aan, Allah subhanahu wa ta'ala haali ɗum, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ndee ɗoo deftere sikki alaa e mayre, sikkitaare kadi alaa e mayre. Ko waɗi non ndee ɗoo deftere nde mofti, hinde ko nde moftunde e dow goonga. Goonga ka tawata ko goonga mawnuka, ka humpitande ndee ɗoo deftere ko e dow goonga. Ko wano non yamirooje kadi ndee ɗoo deftere ko e dow goonga. Ko wano non kadi haɗooreeji ndee ɗoo deftere kadi ko e dow goonga. Allah subhanahu wa ta'ala jippini ndee ɗoo deftere ko waɗaande barki. Hino e mayre moƴƴere ɗuuɗunde, ko wano non kadi ganndal heewungal kadi hino e ndee ɗoo deftere kadi. Ko wano non kadi gunndooji ɗi tawata kadi ko lugguɗi hino e nder ndee ɗoo deftere. Ko wano non kadi ɗaɓɓaleeji toowuɗi kadi hino e nder ndee ɗoo deftere. Kala barki ko neɗɗo heɓata ka aduna ɗoo, e kala malal ko neɗɗo heɓata ka aduna ɗoo, maa kala barki ko neɗɗo heɓoyta ka laakhira, e kala malal ko neɗɗo heɓoyta ka laakhira, haray ko sabu feewirgol ndee ɗoo Alqur'aanaare, jokka ndee ɗoo Alqur'aanaare ka aqiida mun, jokka ndee ɗoo Alqur'aanaare ka ibaada mun, jokka ndee ɗoo Alqur'aanaare ka mu'amalaatuji mun. Ko ɗum ɗoo woni sabu ko malinta neɗɗo on ka aduna ɗoo, ko wano non ko ɗum ɗoo kadi woni ko malinoyta mo ñande laakhira. Allah subhanahu wa ta'ala, وأخبر أنه مصدق ومهيمن على الكتب السابقة، فما شهد له فهو الحق، وما رده فهو المردود، لأنه تضمنها وزادها وزاد عليها. وقال تعالى فيه: يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. Allah subhanahu wa ta'ala humpiti en kadi ndee ɗoo Alqur'aanaare, ko nde goonginde, ko nde townaande kadi, ko nde ƴellitiinde e dow defte aditiiɗe ɗen. Yani defte adaaɗe ɗen jippineede e dow annabaaɓe ɓen, ndee ɗoo Alqur'aanaare ko nde goonginde ɗen ɗon defte, ko nde ƴellitiinde kadi e dow ɗen ɗon defte. Kala ko ndee ɗoo Alqur'aanaare seeditii e ɗen ɗon defte, haray ko ɗum ɗon woni goonga. Kala ko ndee ɗoo Alqur'aanaare rutti e ɗen ɗon defte, haray ko ɗum ɗon woni ko ruttaa kon. Ko waɗi non ndee ɗoo Alqur'aanaare, nde takkondirii e ɗen ɗon defte, yaani ɗen ɗon defte fof ko khulaasa majje on no ka nder Alqur'aan, ko wano non goɗɗum ngoo kadi ɓeydaama kadi e dow ɗum ɗon ko tawata alaano e ɗeya defte aditiiɗe. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i ka sifagol ndee ɗoo Alqur'aanaare, يهدي به الله, Allah subhanahu wa ta'ala hino fewnira ndee ɗoo Alqur'aanaare, من اتبع رضوانه, kala jokkuɗo welayee makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, Subula salam, Allah no fewna mo e laawol kisal. Fa huwa haadin li daari salam, mubayyinun li tariqi al-wusuli ilayha, wa haaffun alayha, kashifun an at-tariqi al-musilati ila daari al-alam, wa muhadhdhirun anha, wa qala ta'ala mukhbiran anhu, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. فبين آياته أكمل تبيين، وأتقنها أي إتقان، وفصلها بتمييز الحق من الباطل، والرشد من الضلال، تفصيلا كاشفا للبس، لكونه صادرا من حكيم خبير. Hara nde ɗoo Alqur'aanaare, kala neɗɗo jokkuɗo nde ɗoo, o jogitii nde, o janngi nde, tilaawatan wa tadabburan wa fahman wa amalan, o janngi nde no nde janngirtee non, o taskii nde ɗoo Alqur'aanaare, o faami nde, o gollitiri nde ɗoo, nde fewnay mo e daare kisal. Ko nde ɗoo Alqur'aanaare woni ɓannginaynde laawol hewtinayngol ngol ka galle kisal, ko ɗum woni ka aljanna. Ko nde ɗoo Alqur'aanaare nde rerɗinii kadi e faade e ngol ɗoo laawol. Ko kayre woni huncaynde gaa e ngol ɗoo laawol hewtinay, ko huncaynde itta, ɓanngina laawol hewtinayngol ngol e galle sonjaa, e galle muuseendeeji, rentinayngol ɗoo laawol. Yani si en faamii konngol karamokoojo on, ko nde ɗoo Alqur'aanaare woni fewnaynde naɓa e daare e galle kisal. Nde ɓanngina kadi laawi hewtinayɗi ɗin ka galle kisal. Nde rerɗina neɗɗo on e ɗin ɗon laawi. Ko kayre Alqur'aanaare nden woni huncaynde kadi gaa e laawi hewtinayɗi ɗin ka daare malkise, ka daare tampere, ɗum woni ka yiite. Alqur'aana huncay wi'a, ngol ɗoo laawol mo rewi ɗoo, ɗum ɗoo hewtinoyay ka yiite, mo rewi ɗoo, ɗum ɗoo kadi hewtinoyay ko yiite, mo rewi ɗoo, ɗum ɗoo kadi hewtinoyay ka yiite. Ɓaawo ɗum ɗon, Alqur'aana on rentina kadi neɗɗo on faade e jokkugol ngol ɗoo laawol. Wano Allah subhanahu wa ta'ala wi'iri non humpitugol en, o wi'i ko deftere ñenƴaama aayeeje mayre on, hooti fensitaa immorde ka on ñeeñuɗo mo tawata ko humpitiiɗo woni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ɓanginii ɗee ɗoo aayeeje mayre hattirde e ɓangingol. O tabintini ɗum kadi hattirde e tabintingol. O fensiti aayeeje ɗen kadi ka senndindirgol hakkunde goonga kan e meere nden, hakkunde peewal ngal e majjere nden, tawata ko fensitannde huncunde denndanaangal jilɓande ko woni nder ton. Haray kala neɗɗo jannguɗo Alqur'aan, o janngi nde no nde janngirtee non, o janngi nde e juuɗe janngetee ɓen, o faami nde kadi faamu mo Nelaaɗo e sahaabaaɓe mun ɓen faamunoo on, haray ndee ɗoo nde fensitanay mo, nde huncana mo denndanaangal jilɓande ko o addantee ka diina makko, Alqur'aana ittanay mo ɗum ɗon. Ko honɗum non waɗi ndee ɗoo Alqur'aanaare? Ko iwnde immorde e mo tawata ko Hakiimin Khabiir, Allah subhanahu wa ta'ala ko ñeeñuɗo, o waɗataa huunde si wonaa hara ko immorde e hikma moolanaaɗo woni ko waɗirta ɗum, ko humpitiiɗo kadi denndanaangal ko feƴƴunoo e ko fewndii e ko arata, haray huunde wirnaaki Allah subhanahu wa ta'ala. فلا يخبر إلا بالصدق والحق واليقين، ولا يأمر إلا بالعدل والإحسان والبر، ولا ينهى إلا عن المضار الدينية والدنيوية. Hara ndee ɗoo Alqur'aanaare nde humpitataa en si wonaa goonga e pellital, ko wano non kadi nde yamirtaa en si wonaa nunɗal e moƴƴuki e ɗiggere. Ko ɗum ɗoo woni ko Allah, koni ko ndee ɗoo Alqur'aanaare yamirta en. Hara ndee ɗoo Alqur'aanaare nde yamirtaa en kadi si wonaa kon ko lorraaji woni e muuɗum, foti ko lorraaji adunayankooji, maa ko lorraaji diinayankooji, kala lorra ka woni e muuɗum, foti ko banngal aduna maa ko banngal diina, haray Alqur'aanaare nden nde ɓannginana en ɗum ɗon kadi. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala no huɗora ndee ɗoo Alqur'aanaare, o sifoo nde, وأقسم تعالى بالقرآن ووصفه بأنه مجيد، والمجيد سعة الأوصاف وعظمتها، وذلك لسعة معاني القرآن وعظمتها، ووصفه بأنه ذو الذكر، أي يتذكر به العلوم الإلهية والأخلاق الجميلة والأعمال الصالحة، ويتعظ به من يخشى. Hara Allah subhanahu wa ta'ala no woondira ndee ɗoo Alqur'aanaare, o sifoo nde, o wi'a ko teddunde. Ko woni teddunde ɗoo, ko yaajunde sifaaji. Alqur'aana sifaaji mayre on no yaaji. Ko wano non sifaaji mayre on kadi hino mawni. Ko waɗi non sifaaji mayre on yaaji ɗi mawni, ko sabu ma'anaaji Alqur'aanaare nden hino yaaji. Ko wano non kadi ma'anaaji mayre on kadi hino toowi, hino mawni moƴƴa. Allah subhanahu wa ta'ala sifi nde ɗoo Alqur'aanaare, o wi'i ko joomiraande jantagol, yani ko joomiraande waajitagol. Ay ko ɗum woni yutadhakkaru bihi al-ulumul ilahiyya wal akhlaqul jamila. No annditiree sabu nde ɗoo Alqur'aanaare, gannde, yani dewalyankooje ɗen, jikkuuji labaaɗi kadi e golleeji moƴƴuɗi. Waajitora sabu ɗum ɗon neɗɗo huloowo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, "Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun." Men jippinii nde ɗoo Alqur'aanaare ko janngeteende e haala Aarabu, bela jo on haqqilay. Wa anzalahu bi hadha al-lisan lina'qilahu wa nafhamahu, wa amarana bi tadabburihi wa tafakkuri fihi, wal istinbati li ulumihi, wa ma dhaka illa li anna tadabburahu miftahu kulli khayr, muhassilin lil ulumi wal asrar, falillahi alhamdu wa shukru wa thana ala an ja'ala kitabahu hudan wa shifa'un wa rahma wa nura wa tabsiratan wa tadhkiratan wa ibratan wa baraka wa hudan wa bushra lil muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala o jippini nde ɗoo deftere e ngal ɗoo ɗemngal Aarab, ngal tawata ko ɗemngal ɓurngal laaɓude e ɗemɗe yewteteeɗe ɗen ka hoore leydi ɗoo, fii en haqqil nde ɗoo Alqur'aanaare, faamen nde kadi, kañum Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri en kadi taskagol nde ɗoo Alqur'aanaare. O yamiri en kadi miijitagol e nder nde ɗoo Alqur'aanaare, yani neɗɗo on taskoo ko janngata kon, o miijitoo kadi ko janngata kon. Kono non, o yamiri en kadi suutugol gannde e nder nde ɗoo Alqur'aanaare, tawa on suutugol ɗon yaltataa e suutannde nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe mum ɓe wonnoo e muuɗum. Parce que eɗen anndi hannde no woodi fewndiiɓe wi'ooɓe no waɗde istinbaat ko Alqur'aan, yusayyiruna al-waaqi', kala huunde ko yani, ɓe inna hiɓe ɗaɓɓande ɗum ɗon ka dalil ka Alqur'aana. Yani ɓe inna huunde kaari waɗi, ɗum ɗoo hari no woodanoo ka Alqur'aan, tawata ko piiji ɗi tawata ma anzala Allahu biha min sultaan. Hara istinbaatu mo faandaa on ɗoo ko istinbaatun mabniyun ala fahmi salafi salih, tawa istinbaatu on ko mahiiɗo e dow fahamu salafu salih. Ɗum ɗoo wonaali Allah subhanahu wa ta'ala yamiraali en ɗum ɗoo si wonaa sabu taskagol Alqur'aanaare nden. Ko ɗum ɗon woni saabiwal kala moƴƴere. Kala moƴƴere nde tawata neɗɗo heɓata ka aduna ɗoo, maa o heɓoya ɗum ka laakhira, haray ko sabu taskagol nde ɗoo Alqur'aanaare. Ko wano non kadi taskagol nde ɗoo Alqur'aanaare, ɗum ɗon hino okkora en kadi gannde mawnuɗe. Ko wano non kadi gunndooji mawnuɗi kadi no ka nder Alqur'aan, ɗi Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en kadi taskagol. Haray ko Allah subhanahu wa ta'ala woodani yettoore nden e mantoore nden dow waɗugol nde ɗoo deftere makko ko nde peewal wonande yimɓe ɓen, ko nde cellal kadi wonande yimɓe ɓen, ko nde yurmeende kadi wonande yimɓe ɓen, maa wonande tagoore nden wi'en, ko nde annoora kadi wonande kadi tagoore nden. Haray nde ɗoo ko nde hollaynde laawol wonande faalaaɓe yi'ude, ko nde mbaaju kadi wonande faalaaɓe waajitaade, ko nde tasakuyee kadi wonande faalaaɓe taskaade, ko nde barki kadi wonande yimɓe faalaaɓe heɓugol barki, tawa ko barki mofti ka Allah subhanahu wa ta'ala, ko nde welo welo kadi wonande julɓe ɓen. Haray kala ka Alqur'aana jannga e fensita, julɓe jentiiɓe ɓen ɗon fow weltoto. Ammaa naafiqi ɓen e ko nannditata e ɓee ɗoo heeferaaɓe ɓen, ɓen ɗon si tawii Alqur'aana janngaama kamɓe ɓe monoto, kono ammaa gomɗinɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɓen, ɓee ɗoo Alqur'aana ko welo welo wonande ɓe. Fa idha ulima hadha, si tawii en anndii ɗum ɗoo, yani ndee ɗoo Alqur'aanaare no mofti e denndaangal ɗii piiji jantaaɗi ɗoo, ulima iftiqaaru kulla mukallafin li ma'rifati ma'aanihi wal ihtidaa'u biha. Haray en annday on tuma hatonjingol kala neɗɗo hellifaaɗo. Haray si tawii Alqur'aanaare nden no mofti e denndaangal ɗii piiji jantaaɗi ɗoo, en anndii kala neɗɗo hellifaaɗo, haray hino hatonjini e anndugol ma'anaaji ndee ɗoo Alqur'aanaare, feewira kadi sabu ɗin ɗon ma'anaaji. Haray hino haanani neɗɗo on, wa kana haqiqan bil abdi an yabdula juhdahu wa yastafriga wus'ahu fi ta'allumihi wa tafahhumihi bi aqrabi turuqi al musilati ila dhalik. Haray no haanani neɗɗo on, jiyaaɗo on, nde o accitata denndaangal taaqa makko on fii faamugol ndee ɗoo deftere. Ko wano non kadi kala ko o mari kadi tan, e kala ko o mari feere, O accita ɗun ɗon fow fii faamugol ndee ɗoo Alqur'aanaare. O jannga nde, o faama nde, o ndaara laawol ɓurngol ɓattinde mo e janngugol nde e faamugol nde, o jokka ngol ɗon laawol. Karamokoojo on o wi'i, وقد كثرت تفاسير الأئمة رحمهم الله لكتاب الله، فمن مطول خارج في أكثر بحوثه عن المقصود، ومن مختصر يقتصر عن حل بعض الألفاظ اللغوية بقطع النظر عن المراد. O inni haray defte ɗuuɗi ɗe tawata karamokooɓe tafsir ɓen no winndi ɗun ɗon, yo Allah subhanahu wa ta'ala yurmin ɓe ɓe fof e maɓɓe. Defte tafsir no ɗuuɗi ɗe ɓe winndi, ɓe tafsiri ndee ɗoo deftere Allah subhanahu wa ta'ala. No jeyaa e maɓɓe winnduɗo, junni, yanni ko o winndi kon, haa o yalti e ko ɓuri ɗuuɗude e bahsuuji ɗi o waɗi ɗin, o tigi yalta e ko faandaa kon. Ɗum ɗon no woodi woɓɓe goo ɗuɗɗina e tafsir on, haa tawata yakhrujuna anil maqsud. Wona woɓɓe goo kadi no ton, ɓe raɓɓinɗinoto e tafsir maɓɓe on, haa tawata ɓe firtataa yoga e konnguɗi ɗi tawata Alqur'aana on hino firtee e muuɗum ka haala Aarab. Ɓee ɗoo ɓe tawata ɓe firtataa ɗii ɗoo konnguɗi, ko wona non kadi ko faandaa kon e ɗin ɗon konnguɗi kadi ɓe waɗataa, ɓe wattataa hakkille ɗum ɗon. Sheekh on ɓe maaki, وكان الذي ينبغي في ذلك أن يجعل المعنى هو المقصود واللفظ وسيلة إليه، فينظر في سياق الكلام وما سيق لأجله، ويقابل بينه وبين نظيره في موضع آخر، ويعرف أنه سيق لهداية الخلق كلهم، عالمهم وجاهلهم، حضريهم وبدويهم. O inni haray ko haanunoo kon non e ɗee ɗoo tafsirje, ko haanunoo kon e ɗee ɗoo tafsirje, ko nde neɗɗo on waɗata maana aayaaje ɗen, ko ɗum ɗon woni faandaare makko nden. Hara o waɗaali konngol ngol tun faandaare nden, o waɗa ko faamugol maana aaya on, ko ɗum ɗon woni faandaare nden. O waɗa konngol ngol o yewtata ngol ka tafsir, ko wasiila, yaani ko wallitorɗum fii hewtingol ka maana aayeeje ɗen. O tigi ndaara soggane konngol ngol no ardi non ka Alqur'aan, e konngol ngol ko soggaa kon fii muuɗum. O takkindira ɗum ɗon, o eɓɓindira hakkunde ngol ɗon konngol e nandollaaji ngol ɗon konngol wonungol e nokkeeli goo Alqur'aan. Bi maana, si o tigi hawri e aaya ɗoo, e oo ɗoo aaya, o ƴetta on ɗon, o eɓɓindira e aaya goo, on tuma, ويعرف أنه سيق لهداية الخلق كلهم. O annda ndee ɗoo Alqur'aanaare, maa ndee ɗoo, maa ngol ɗon konngol ko sogganaa ko fewnugol denndaangal tagoore nden. Foti ko jannguɗo maɓɓe e tagoore nden, maa ko majjuɗo on. Foti ko neɗɗo wuuruɗo ka saare, maa ko neɗɗo wuuruɗo ka fulawa, haray ɗum woni faandaare ko tafsiru waɗantee kon. فنظر لسياق الآيات مع العلم بأحوال الرسول وسيرته مع أصحابه وأعدائه وقت نزوله من أعظم ما يعين على معرفته وفهم المراد منه، خصوصا إذا انضم إلى ذلك معرفة علوم العربية على اختلاف أنواعها. Haray ndaarugol soggande aayeeje ɗen, yani aayeeje ɗen ka Alqur'aana ko ɗe sogganaa kon, wondude kadi e ganndal anndugol kadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, annda alhaaliiji makko, annda siira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, wondude e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, wondude e ayɓe maɓɓe ɓen kadi. Saanga jippagol Alqur'aana on, haray anndugol ɗee ɗoo soggale aayeeje ɗen, yani ko honɗum woni aaya on ko jippani, ko honɗum woni aaya on ko faa e makko, haray ɗum ɗoo hino walla, ɗum ɗoo no jeyaa e ko ɓuri mawnude e ko wallata neɗɗo on fii anndugol Alqur'aan, e faamugol ko faandaa kon kadi e oo ɗoo Alqur'aan. Tentinii non si tawii neɗɗo on takkindirii kadi e ɗum ɗoo, yani anndugol alhaali Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e anndugol siira maɓɓe on, anndugol kadi siira maɓɓe wondude e sahaaba e maɓɓe ɓen, e wondude e ayɓe maɓɓe ɓen fewndo ko Alqur'aana jippotonoo. Si o tigi takkindirii e ɗum ɗoo kadi, e anndugol kadi gannde Aarabu ɗen, e dow luutondirgol nooneeji majje, wano anndugol nahaw, annda sarf, annda balaaga, e ko nannditi e ɗum ɗon, haray ɗum ɗoo no jeyaa e ko ɓurata wallugol neɗɗo on anndugol kadi Alqur'aan. فمن وفق لذلك لم يبق عليه إلا الإقبال على تدبره وتفهمه وكثرة التفكر في ألفاظه ومعانيه ولوازمها وما تضمنه وما تدل عليه منطوقا ومفهوما، فإذا بذل وسعه في ذلك فالرب أكرم من عبده، فلا بد أن يفتح عليه من علومه أمورا لا تدخل تحت كسبه. Haray kala mo Allah subhanahu wa ta'ala hawrindini e anndugol ko ko jantiɗen ɗoo woni soggal e aayeeje ɗe, wondude e anndugol alhaali Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e anndugol siira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wondude e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, e ayɓe kadi ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonnoo kerdude e muuɗum fewndo Alqur'aana on jippotonoo. O tigi takkindiri e ɗum ɗon kadi anndugol gannde Aarabu ɗen, e dow luutondirgol nooneeji majje on, wano janterɗen non, immorde e nahawu, e sarfu, e balaaga, e ko yowondiri e ɗum. Kala mo Allah hawrindini e ɗii ɗoo piiji ɗe jantiɗen ɗoo, haray heddantaako oo ɗoo neɗɗo si wonaa fewtitugol e dow taskagol Alqur'aan, ko waɗi o heɓii aalaaji ɗi o waawata wallitorgol. O faama kadi ndee ɗoo Alqur'aanaare, o ɗuɗɗina kadi miijagol konnguɗi Alqur'aana ɗin e ma'anaaji Alqur'aana ɗin, e waɗɗinanɗe Alqur'aana ɗen kadi, e kala ko tawata Alqur'aana on takkondiri e muuɗum, e ko tawata ko Alqur'aana on no tindini kadi e dow muuɗum. O faama ɗum ka yewtugol, o faama ɗum kadi yani ka faamu, mantuqan wa mafhuman. O faama ɗum ka yewtere, hara si yewtaama o annday ko ɗum faandaa e ngol konngol ɗoo, ko wona non o faama ɗum kadi, hara ko fahmu selluɗo kadi. Si tawi neɗɗo on waɗii ɗum ɗoo, o tinnike hattirde tinnagol, o waɗii feere nde o mari nden fof e ɗum ɗon, ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ko tedduɗo ɓuri jeyaaɗo makko on. Si tawi neɗɗo on tinnike ɗum ɗoo fof, o mooɓi ɗiɗo matériel ji, Allah subhanahu wa ta'ala feere woo alaa o udditanay mo e dow makko gannde. O uddita kadi e dow makko piiji ɗi tawata ɗii ɗoo naataa e ley faggitande neɗɗo on. Woni Allah subhanahu wa ta'ala o okkoray mo faamu moolanaaɗo mo tawata hara neɗɗo on hinaa e faggitande makko tun ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala udditanay mo, yani e faamugol Alqur'aana on. Maake, ولما من الباري علي وعلى إخواني بالاشتغال بكتابه العزيز بحسب الحال اللائقة بنا، أحببت أن أرسم من تفسير كتاب الله ما تيسر وما من به الله علينا ليكون تذكرة للمحصلين وآلة للمستبصرين ومعونة للسالكين. ولأقيده, ɓe addi ka haashiya ley, ɓe inni كذا في الأصل والصواب أن يقال وقيدته. ولأقيده, ɓe addi ko haashiya ley, ɓe maaki, كذا في الأصل والصواب أن يقال وقيدته. يعني، وقيدته خوف الضياع. ولم يكن قصدي في ذلك إلا أن يكون المعنى هو المقصود. ولم أشتغل في حل الألفاظ والعقود للمعنى الذي ذكرت، ولأن المفسرين قد كفوا من بعدهم، فجزاهم الله عن المسلمين خيرا. Ɓe maaki haray tuma nde Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴinoo e dow maɓɓe, kamɓe musiɓɓe maɓɓe ɓe ɓe wuuridunoo fewndo ɗon e sogolirgol ndee ɗoo deftere Allah subhanahu wa ta'ala, haa alhaali maɓɓe embere, alhaali hawrondirɗo e maɓɓe. Ɓaa subhanahu wa ta'ala moƴƴike e maɓɓe ɗum ɗon, kamɓe Cheikh Nasiru Saadi, on tuma ɓe yiɗi nde ɓe winndata, maa nde ɓe maandinta immorde e deftere Joomi meɗen nde woni Allah subhanahu wa ta'ala kala ko newanii ɓe. E dow kon ko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴori kadi e dow meɗen, fii yo ndee ɗoo deftere maɓɓe wonu waaju annditirɗum wonande faalaaɓe ɓen moftude. Muhassiliin, yani lil muhassiliina lil ilm, wonande faalaaɓe ɓen moftude ganndal tafsir. Ko wona non kadi nde kadi wallitorɗum wonande kadi faalaaɓe yi'ugol kadi goonga e yi'ugol gannde tafsir. Ko wona non ndee ɗoo deftere nde wona kadi wallitorɗum wonande seekooɓe laawol janngugol tafsir. Ɓe maaki mi tonngii nde, woni ɓe winndii ɗum, ko ɗum woni ko ɓe faandi, khawfa diyaa, fii hulgol kon ko ɓe waɗi ɗon tafsir wota yeebo. Ɓe maaki faandaare maɓɓe nden wonaali e ɗum ɗon, si wonaa ɓanngingol ma'anaaji Alqur'aana ɗin, ko ɗum ɗon tun woni ko ɓe faandi e tafsir maɓɓe on. Ɓe sogoliraali firtugol konnguɗi e piɓalle ɗe tawata wonande ma'anaaji goo ɗi tawata ɗe jantike. Ko waɗi non karamokooɓe ɓen, aditiiɓe ɓen, karamokooɓe tafsir ɓen, haray ɓe yonii aruɓe ɓen ɓaawo maɓɓe e oo ɗoo tafsir. Haray karamokooɓe winndino defte, ɓe sensitii ɗum ko ɗuuɗi, hay kamɓe naataali e jantagol ɗin ɗon détail ji fow, ɓe jantoo kadi ɗin ɗon, yaani, ikhtilaafuji. Kamɓe ɓe raɓɓindini, tawi القصد هو المعنى فقط, tawi ko ɓe faandinoo ko ɓannginangol maana Alqur'aan, ka ko e laawol ɓurngol kadi newaade ka faamingol, tawa neɗɗo to e ganndal faamay, wano Cheikh Mouhammad bin Salih Uthaymin ɓe maakiri non, ko wano non kadi neɗɗo kadi mo tawata ko fuɗɗotooɗo kadi o faamay. Ɓe maaki ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko ɓe jortii ko e dow makko, woni ko ɓe tuugini, nde o newinanta ɓe kon ko ɓe faandi, o eltana ɓe kadi kon ko ɓe faandi ɗon kadi. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi o tawinaali huunde, haray fala sabila ila husuli, haray laawol alaa faade heɓugol nden ɗon huunde. Si tawi o wallaali kadi e dow huunde, haray laawol alaa hewtinayngol jiyaaɗo on e yelaaji makko ɗin. Haray hiɓe toro kamɓe, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, nde o waɗata ndee ɗoo deftere, haray ko laaɓunde. Ko yeeso makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko ɓe faandi e muuɗum. O nafira ndee ɗoo deftere, tawata ko nafa huuɓuɗo. En anndi subhanahu wa ta'ala jaabini oo ɗoo du'a maɓɓe. Hiɗen tamƴini kadi faandaare maɓɓe nden ko Allah subhanahu wa ta'ala wonnoo ko ɓe faandi. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala waɗi barke o tafsir, tawita hannde karamokooɓe goo no konti nde, faa ɓe ardinay nde e dow tafsir Ibnu Kathir ka waɗugol nde tartib, woɓɓe goo ko nde ɗoo woni ko adorta, innahu jawwadun karim. Allah subhanahu wa ta'ala ko heewuɗo moƴƴagol e jeyaaɓe makko, ko tedduɗo kadi. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Ɓe addi ley ɗon, ɓe maaki tanbihun. Ɓe maaki, اعلم أن طريقتي في هذا التفسير أني أذكر عند كل آية ما يحضرني من معانيها، ولا أكتفي بذكر ما تعلق بالمواضع السابقة عن ذكر ما تعلق بالمواضع اللاحقة، لأن الله وصف هذا الكتاب أنه مثاني، تثنى في الأخبار والقصص والأحكام وجميع المواضع النافعة لحكم عظيمة، وأمر بتدبره جميعه لما في ذلك من زيادة العلوم والمعارف وصلاح الظاهر والباطن وإصلاح الأمور كلها. Ɓe maaki, ɓe addi tanbihu, ɓe maaki haray yo neɗɗo janngoowo on faamu laawol maɓɓe ngol e ndee ɗoo deftere tafsir. Kamɓe ɓe janta, ɓe أني أذكر, ɓe jantoto e kala aaya ko Allah subhanahu wa ta'ala addani ɓe kon, fewndo ɗon, fewndinani ɓe kon, immorde e maana on ɗon aaya. Yani maana kala aaya kala, Allah subhanahu wa ta'ala ko fewndinani ɓe kon, fewndo immorde o maana on ɗon aaya, ɓe jantoto ɗum. Ɓe yondinortaa jantagol ko yowondiri e nokkeeli feƴƴuɗi ɗin, gaa e jantagol ko yowondiri e nokkeeli fewndiiɗi ɗin. Bi maana, si tawi aayeeje ɗiɗi ko nannduɗe ka Alqur'aan, ɓe arii ɓe firii oo ɗoo aaya, si ɓe hewtoyi e aaya nannduɗo kadi e on ɗon, ɓe maakataa jooni ɓaa ɓe jantinoke e ɗum ɗaa, haray jooni ɓe yondinoray ɗum ɗon, ɓe jantoto kadi kala kadi ko Allah subhanahu wa ta'ala fewndinani ɓe kadi e on ɗon nokku fewndiiɗo kadi. Maaki ko honɗum ɓe waɗi ɗum, ko honɗum ɓe waɗani ɗum, ko ɓaa Allah subhanahu wa ta'ala sifike ndee ɗoo deftere wonndema ko ɗinnitaande. Haray ko ɗinnitaande ka khabaruuji mayre, ko ɗinnitaande ka qissaaji mayre. A taway khabaru gooto no fillaa laabi ɗiɗi maa ko ɓuri. A taway qissa gooto kadi no fillitaa kadi ko ɗuuɗi. Ko wano non ñaawooje ɗen kadi a taway hino fillitaa. Sabu filliteede ñaawooje ɗen e qissaaji ɗin e akhbaaruuji ɗin, kamɓe kadi ka tafsir maɓɓe, tuma kala ɓe hewti e aaya, ɓe jantoto kala ko Allah subhanahu wa ta'ala newnani ɓe, weeɓitani ɓe e on waqutu ɗon. Haray e denndaangal nokkeeli kadi ɗi tawata ko nafayɗi, sabu hikma Allah subhanahu wa ta'ala mawnuɗi. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en kadi, yen tasko ndee ɗoo Alqur'aanaare nde denndaangal, sabu ko woni e mayre, sabu no e taskagol ngol ɓeydagol e gannde ɗen, ko wano non ɓeydagol kadi ka anndale, ko wano non kadi no kadi ka taskagol ndee ɗoo Alqur'aanaare, moƴƴingol ko feeñi kon e ko suuɗii kon e neɗɗo on. Haray neɗɗo si woni janngo Alqur'aana tasko, haray sabu ɗum ɗon moƴƴay ko feeñi kon e makko, moƴƴa kadi ko suuɗii kon e makko. Yani moƴƴay aqiida makko, ko ɗum ko suuɗii kon, moƴƴa kadi ko feeñi kon, ko feeñi kon e makko woni immorde e jikkuuji ɗin, e muamalaatuuji ɗin, moƴƴina kadi denndaangal alhaaliiji ɗin. Haray ko ɗoo woni taqdim, Cheikh on woni ko lannata, miɗo tamƴini kadi haray heure men on kadi, enen kadi lanni. هذا وبالله التوفيق، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haray ɓe addi ga faayidaaji ɗuuɗuɗi kadi ɗi tawata en jantaaki ɗoo, wala ɓe addi ga usulu wa kulliyat, ɗi tawata neɗɗo kala waɗoowo tafsir no hatonjini, ɓe addi ga kadi tafsir. Ɓe sharhi kadi inɗe Allah subhanahu wa ta'ala ɗen, kono en alaa jantoyagol ɗum ɗon, ko waɗi ɗin ɗon fof hiɓe jantiɗi ka nder tafsir maɓɓe, wano sharhu inɗe ɗen, aray ɗum ɗon no janngirten non tafsir, en yi'ay ton innde kala no sharha, haray si en aroy, inchallah, e darsu aroyoowo on, en aray direct ƴetten tafsiru suratul Fatiha, si tawi Allah subhanahu wa ta'ala no wurni en haa ɗum ɗon. هذا وبالله التوفيق، فما كان فيه من صواب فمن الله، وما كان فيه من خطأ فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء. Haray ko anndintinten tun tawde en accitude micro on, haray ɗo tafsir, oɗo tafsir, karamokooɓe ɓen no yewti fii oɗo, wano Cheikh Muhammad ibn Salih Al Uthaymin ɓe yewti fii oɗo, ɓe maaki no jeyaa o tafsir ɗo ko sirti e tafsiraaji hedditiɗɗin. Cheikh on, kamɓe ka asma e ka sifat, ko manhaji salaf ɓe yaare e muɗum, kala ko yowiti e banngal aqida. Haray Cheikh Uthaymin ɓe yewti haa ɓe maaki, haray haananaa neɗɗo mooɓoowo defte, ɗe tawata no yowondiri e defte tafsir, ka maktaba makko on, ka o ronkata ƴettugol ndee ɗoo deftere watta ka makko. Haray ɗen toro jamaa on fof ɗaɓɓugol ndee ɗoo deftere. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.